ըլլայ որ օր մը կիրակի մը գաս մեզի քարոզես»։ Եթէ հովիւ մը անանկ ըսես նէ, այո ըսես նէ, չես կրնար շուտ այո ըսել, ոչ ըսես նէ, առ ինչո՞ւ ոչ պիտի չես։ Ուրեմն կ'ըսես իրեն, օքէյ, եթէ ստացուի նէ, ինչո՞ւ չէ։ Գիտէք, կը սիրենք հայաստանցիներուն կարգ մը խօսած ձեւը։ Եթէ ստացուի, կը նշանակէ այո կամ կը նշանակէ ոչ։ Եւ ձեւով մը, երէկ, ուրեմն, մէկ մը կայ, որ ինծի ըսաւ. «Գիտես, ատ ինչ եկեղեցին, վաղը դուն պիտի խօսիս»։ Ըսի. «Նո, լուր չունիմ ես»։ Ուրեմն, այս առաւօտ եկած ատենս եկեղեցին ճիշդ Շոմետի, ճիշդ ճամբուն վրան էր, ըսի. «Մէկ հատ կենամ հովիւին բարեւեմ»։ Երբ կեցայ նէ, տեսայ որ խոշոր փոսթերներ դրեր են, որ այս թուականին մէջ պատուելի Ջորջ Տապպոն մեր guest speaker-ն է։ Ուրեմն, ներս մտայ, նայեցայ, ըսի, ապշած եւ հովիւին ըսի. «Ե՞րբ confirm ըրեր ենք»։ Ըսաւ. «Մի քանի ամիս առաջ իրարու հետ խօսեցինք, ըսիր, եթէ ըլլայ նէ, ինչո՞ւ չէ, սրտիս մէջ ստացայ որ այսօր կրնայ ըլլալ»։ Հա, ըսի, բայց ինծի պէտք է ըսէիր որ ատանկ ստացար, քանի որ ես կրնայի քեզ ըսել որ ես այսօր չեմ կրնար ստանալ եւ քու մէջդ ներկայ ըլլալու։ Ուրեմն իրարու հետ աղօթեցինք, եւ հոնտեղ եղբայր մը կայ որ կը ճանչնամ, հոն էր, March for Christ-ին իմ օգնականս է, եւ իրեն ըսի. «Այսօր դուն պրոմոսիոն ունիս այսօր»։ Գիտես, պրոմոսիոն գիտէք ինչ է, եանի այսօր արժէքդ պիտի բարձրանայ, այսօր դուն պիտի քարոզես իմ տեղս, ըսաւ սիրով պատուելի։ Ուրեմն, անանկ բաներ կը պատահի, եւ ուրախ եմ, քանի որ ձեւով մը ինձ համար շատ յստակ էր, որ պէտք է ոչ ըսէի եւ պէտք է հոս ըլլայի, եւ այս առտու քոյրիկի մը հետ կը խօսէինք, որ կեանքին մէջ որչափ կարեւոր է այո ըսել, որչափ կարեւոր է նաեւ սորվիլ ոչ ըսել, եւ ըլլանք ուր որ պէտք է ըլլանք, բայց գացած ատենս հովիւը ինձ ըսաւ. «Պատուելի, հիմա պարտք մը ունիս ինձի հանդէպ, օր մը պիտի գաս»։ Ըսի. «Եղաւ», ըսի, «օր մը պարտքս կը վճարեմ քեզի»։ Հալելույա։ Փառք կ'ուզենք տալ Աստուծոյ, ինչ որ անցեալ շաբաթուայ մէջ ապրեցանք, անցեալ օրերուն մէջ ապրեցանք։ Եւ իսկապէս, ըլլայ այցելութիւններուս մէջ, ըլլայ ժողովներուն մէջ, ըլլայ feedback-ը որ կը ստանանք, որ հոյակապ է։ Աստուծոյ օրհնութիւնը այնքան մեծ եղեր է մեր մէջը, որ կ'ուզեմ ըսել, որ իմ expectation-էս, ակնկալութիւնէս ալ աւելին եղաւ։ Ընտանիք մը, որ իրենց տունէն դուրս կ'ելլէինք, հետեւեալը ըսին մեզի։ Ըսին. «1 միլիոն չունինք, բայց եթէ 1 միլիոն տոլար ունենայինք նէ, կը նախընտրէինք զոհուիլ, կորսնցնել 1 միլիոն տոլարը, բայց չէինք ուզեր փախցնել օրհնութիւնները, որ ապրեցանք»։ Ուրեմն, եւ անձը ըսաւ դուռին մէջը, յետոյ աստիճաններէն իջանք, անձը նորէն կրկնեց, յետոյ մինչեւ մեր օթոն անձը եկաւ, նորէն անձը կրկնեց երեք-չորս անգամ, եթէ 1 միլիոն տոլար ունենայի նէ, աւելի արժէք ունէր ինչ որ ապրեցանք, քան թէ 1 միլիոն տոլարս։ Ուրեմն փառք կ'ուզենք տալ Աստուծոյ, քան հոգեւոր օրհնութիւնները բացառիկ եղան, Տէրը տուաւ, Տէրը աշխատեցաւ ընտանիքներու մէջ, անհատներու մէջ, անձեր փրկութեան քայլ առին, ապաշխարութեան քայլ առին, ուրիշներ դարձի եկան, կարգ մը մեղքի ճամբաներ, որուն մէջն էին, ետ եկան, երէկ տիկինիս հետ այցելութիւնի մը մէջ էինք եւ զոյգ մը ինչ որ մեզի ըսին, կը խորհիմ որ որչափ ատեն է որ հովիւ եմ, չեմ լսած խոստովանութիւն մը ատչափ յստակ եւ ատչափ direct, ինչպէս զոյգ մը կը խոստովանին եւ ինչպէս կ'ըսեն, մեր կեանքը պէտք է փոխուի, մեր կեանքին մէջ նորութիւն պէտք է գայ։ Իսկապէս փառք կ'ուզեմ տալ Աստուծոյ, ամէն ինչ որ Տէրը կատարեց եւ ինչ որ Տէրը մեր մէջը դրաւ վերապատուելի Չոքանճեանին այցելութիւնովը։ Ուրեմն, անոր համար մեծ challenge է ինձ համար այսօր շարունակել եւ իսկապէս մտնալ նոյն, պիտի ըսէի ոչ թէ նոյն մթնոլորտին մէջ, քանի որ մենք Աստուծոյ մթնոլորտին մէջն ենք եւ ինչ որ Տէրը կը շինէ, ինչ որ Տէրը կը ստեղծէ, ինքն է որ կը ստեղծէ եւ մենք իրեն է որ կը հետեւինք, բայց կ'ուզեմ այսօր մեր մէջը շինել եւ յաջորդ շաբաթներուն մէջ խորհուրդ մը, որ մեր առջեւն է, չեմ գիտեր եթէ Հենրի, քեզի չեմ տեսներ կոր, ուր կը ծառայես կոր, եթէ կրնանք ցոյց տալ պատկեր մը, որ դրի, ուրեմն, ղրկեցի Հենրիին, ուրեմն, որ 180-ամեակը, 180-ամեակին պատկերը, ուրեմն, այսկէ մի քանի շաբաթ վերջ biannual-ը պիտի ըլլայ, ըսել է թէ բոլոր մեր միութիւնի եկեղեցիները, հովիւները հոս պիտի ըլլան, մեր մէջը պիտի ըլլան, եւ իսկապէս փառաւոր պահ մըն է, որ պիտի ունենանք, սքանչելի պահ մըն է, որ պիտի ունենանք այս օրերուն մէջը, եւ ձեւով մը կիրակի օրը եւ շաբաթ իրիկուն յատուկ ձեւով մեծ տօն մըն է, որ պիտի տօնենք, պիտի տօնենք 180-ամեակը Հայ Աւետարանական եկեղեցիներուն։ 180 տարի է, Յուլիս 1, որ Հայ Աւետարանական եկեղեցիները սկսան։ Եւ թոյլ տուէք, որ պատգամիս մէջը մտեր եմ արդէն, սկսեր եմ, յետոյ հատուած մը կ'ուզեմ կարդալ, բայց մեծ արթնութիւն մըն է, որ պատահեցաւ հայ ազգին մէջը 180 տարի առաջ, եւ հոյակապ այցելութիւն մըն էր, Տէրոջմէն այցելութիւն մըն է, որ եղաւ, եւ ձեւով մը կ'ուզեմ պատմել այս պատմութիւնը, դէպքը, թէպէտ թէ կարգ մը անձեր լսեր էք, ուրիշներ կարելի առաջին անգամն է, որ իմանաք, որ եթէ գոյութիւն ունինք, եթէ մեր եկեղեցիները գոյութիւն ունին, եթէ Հայ Աւետարանական եկեղեցիները նաեւ խայթոց մը դարձան հայ ազգին մէջը, խայթոց մը, եւ քիչ մը վերջ կ'ուզեմ բացատրել ինչու խայթոց մը դարձանք հայ ազգին մէջը, քանի որ ուրիշներ մեզի նայելով նախանձեցան եւ հիմա կարգ մը եկեղեցիներ մեզմէ աւելի լաւ նաեւ կ'ընեն կոր։ Փառք կ'ուզենք տալ Աստուծոյ իրեն գործին համար, բայց կրնաք երեւակայել, 1848-ին է, 47-ին է, որ Տէրը թոյլ տուաւ, որ իսկապէս շարժում մը սկսաւ, եւ ասի Պոլիսի մէջն է, որ սկսաւ ալ աւելի առաջը։ Ատկէ առաջ, ուրեմն 1837-ին, առաքելական եկեղեցի առաջնորդներ սկսան Աստուածաշունչը սերտել։ Պէտք է գիտնանք, մեզի համար դիւրին է, չէ՞ մը, Աստուածաշունչ գտնալ, կարդալ, սերտեր լեցուն, չեմ գիտեր քանի Սուրբ Գիրքներ մեր տուները ունենք, բայց բազմաթիւ Աստուածաշունչներ ունենք մեր տուներուն մէջը, եւ մեզի համար շատ պարզ է այսօր Աստուածաշունչ ունենալ կամ Աստուածաշունչէն պատգամներ լսել, բայց պէտք է գիտնաք, որ միշտ անանկ չէ եղած։ Դարեր ընթացքին մէջ, դարեր ընթացքին մէջը Աստուածաշունչը սեպուած էր այնքան սուրբ, որ որեւէ մէկ, նոյնիսկ քահանայ եւ տէր հայր հասարակ, իրաւունք չունէր Աստուածաշունչը դպնալ, բանալ, կարդալ կամ սերտել։ Երեւակայեցէք, որ այս շէնքը գնեցինք նէ, կաթոլիկ տէր հայրը, որ հոս կը ծառայէր, ուրեմն ասի կը խօսիմ, որ 24 տարի առաջ, 23 տարի առաջ, կաթոլիկ տէր հայրը ինծի ըսաւ. «Գիտե՞ս, պատուելի, մենք եղբայր ենք»։ Ըսի. «Ի՞նչ ըսել կ'ուզես»։ Ըսաւ. «Ես ապաշխարած եմ, վերստին ծնած եմ»։ Ըսի. «Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ կոր»։ Ըսաւ. «Քանի որ առաջին տէր հայրներէն եմ Մոնթրէալի մէջ, որ Սուրբ Գիրք մը ունեցայ եւ սկսայ Սուրբ Գիրքը կարդալ, եւ Աստուածաշունչը իմ կեանքս փոխեց»։ Ուրեմն հայ ազգին մէջը, առաքելական եկեղեցիի մէջը քահանաներ, անհատներ սկսան Աստուածաշունչը կարդալ եւ սերտել։ Եւ այս շարժումը սկսաւ 1837-ին, երբ անհատներ ծարաւ ունեցան Աստուծոյ խօսքը ճանչնալ, Աստուծոյ խօսքը սերտել եւ Աստուծոյ խօսքին մէջը խորունկ երթալ ալ աւելի։ Բնական ձեւով հակառակութիւններ իրենց դիմացը ելաւ, այդ հակառակութիւնները շատ ծանր դարձան, արգելքներ ելան եւ հալածանք սկսաւ, եւ հալածանքը այնքան մեծ եղաւ, որ մի քանի տարիներ վերջը, ուրեմն արգիլուած դարձաւ ամէն այդ անձերուն համար կարդալ եւ սերտել Աւետարանը։ Ուրեմն անոնք շարունակեցին, 37 մարդ, եղբայրներ եւ երեք կիներ, իրենք շարունակեցին Աստուածաշունչը կարդալ եւ սերտել, եւ իրենք աքսորուեցան, իրենք դուրս դրուեցան եկեղեցիէն։ Կրնաք երեւակայել, այսօր առաքելական եկեղեցիները ոչ թէ միայն Սուրբ Գիրք կը տպեն, կ'ընեն, բայց նաեւ Սուրբ Գիրքի սերտողութիւնն ալ ունին լեցուն, բազմաթիւ, գոնէ Մոնթրէալի հայ առաքելական եկեղեցիները Սուրբ Գիրքները կը սերտեն, եւ հոն է որ կ'ըսեմ, խայթոց մը դարձանք հայ ազգին մէջ, քանի որ բան մը սկսանք ընել, որ շիտակ է, բայց այն ատեն եկեղեցականները չհասկցան, որ Աստուածաշունչը հիմքն է եւ աղբիւրն է քրիստոնէական կեանքին, որ մէկ կողմ դրուած էր, եւ անոնք սերտելու սկսան, եւ այսօր նորէն կը սերտուի Աստուածաշունչը ամէն առաքելական եկեղեցիներուն մէջ, բայց այն ատեն արգիլուեցաւ, եւ 37 առաքելական եւ երեք կիներ իրենք դուրս դրուեցան առաքելական եկեղեցիէն, եւ մի քանի տարի վերջ, 1850-ին է, որ այն ատենուայ Օթոման սուլթանն է, որ նոր միլլաթ մը կոչեց, ըսէ թէ նոր ազգ մը հիմնուեցաւ, նոր համայնք մը հիմնուեցաւ, որ կոչուեցաւ Հայաստանեայց Աւետարանական Եկեղեցի, եւ ասի պատահեցաւ Պոլիսի մէջ։ Եւ այս Յուլիս 1-ին 180 տարի է, որ եղած է աս դէպքը, եւ կը տօնենք եւ կը յիշենք։ Ուրեմն ամէն աւետարանական շարժում, որ կայ հայ աշխարհին մէջը, որէն մէջը ծնաւ յետոյ հոգեգալստական, ծնաւ քարիզմաթիք, ծնաւ ուրիշ շարժումներ, իրեն արմատը սկսեր է ատ պահին մէջը, որ 40 անհատներ, մարդեր եւ կիներ, ուզեցին աւետարանը վեր պահել, սերտել աւետարանը եւ վերադառնալ աւետարանին արմատին։ Պատմութիւնը կ'ըսէ, որ անոնք ուզեցին ոչ թէ միայն սերտել աւետարանը, բայց ապրիլ աւետարանը։ Իրենք սկսան անկեղծ ձեւով իրենց կեանքերուն մէջը փոփոխութիւններ բերել եւ ապրիլ աւետարանը։ Աւետարանը դարձնել իրենց կեանքին մէջը իբրեւ առաջին աղբիւրը եւ առաջին առաջնորդը իրենց կեանքին։ Եւ անոր համար հայ ազգին մէջ բազմաթիւ անհատներ իրենց հետեւեցան եւ յաջորդ տարիներուն մէջը միայն կիրակնօրեայ դպրոցի աշակերտներուն թիւը, ուրեմն, Թուրքիայի մէջը, ուրեմն, հիմակուայ Թուրքիային մէջը 5000-էն աւելի էր եւ ամէն տեղեր, ամէն գիւղ քաղաքներու մէջ հայ աւետարանական եկեղեցիներ հաստատուար էր եւ ժողովներ կար եւ պաշտամունքներ կ'ըլլար եւ աւետարանը յառաջ կ'երթար Աստուծոյ փառքին համար։ Մենք, ձեզմէ շատեր կը ճանչնաք, ուրեմն, Լաւալի եկեղեցիին մէջ պատուելի, ուրեմն, Էլենջեանը, պատուելի Էլենջեանը հովիւ եղեր է առաջին աւետարանական եկեղեցիին, ուրեմն, որ Բերա քաղաքին մէջ կը գտնուի։ Ես չեմ եղած, բայց մեր մէջը կան անձեր, որ Պոլիս եղեր են եւ հաւանաբար եղեր էք անտեղ, հոնտեղի, ուրեմն, հովիւ եղեր է, ոչ ի սկիզբէն, անշուշտ, ատչափ տարիքը ատչափ մեծ չէ պատուելի Էլենջեանին, բայց փառք կ'ուզենք տալ Աստուծոյ այդ շարժումին, որ եղեր է արթնութիւն մը։ Ուրեմն արթնութիւն մը կու գայ ատ պահին, երբ չես սպասեր։ Շարժում մը կու գայ ատ պահին, երբ չես սպասեր։ Եւ անցեալ շաբաթներուն մէջ, կարգ մը կեանքերու մէջ այս շարժումը եկաւ։ Կարգ մը կեանքերու մէջ այս փոփոխութիւնը եկաւ Աստուծոյ փառքին համար։ Եւ որչափ կը մեծարենք Տէրոջը անունը, եւ որչափ կը փառաբերենք մեր Տէրը իրեն գործին համար, որ մեր մէջը կ'ընէ։ Ուրեմն Աստուածաշունչին մէջ յստակ ձեւով մեզի ըսուած է, որ վերջին օրերուն մէջը տարբեր ձեւերով ապականութիւնը, անհաւատութիւնը, թերահաւատութիւնը եկեղեցին պիտի գրաւէ եւ եկեղեցին մէջը տեղ պիտի ունենայ։ Մեզի ըսուած է, որ վերջին օրերուն նշաններէն մէկը պիտի ըլլայ այն է, որ անհատները պիտի պահեն հաւատքի կերպարանքը, բայց զօրութիւնը պիտի կորսնցնեն։ Ըսել է թէ դուրսէն քրիստոնեայ պիտի ըլլան, բայց իրենց կեանքին ներսիդին մէջը զօրութիւնը քրիստոնէութեան պիտի կորսնցնեն։ Յիսուս Քրիստոսի հետ fellowship-ը պիտի կորսնցնեն, աղօթելու կեանքը պիտի կորսնցնեն, Սուրբ Գիրքը կարդալու, ուրեմն, սովորութիւնը պիտի կորսնցնեն, պիտի կոչուին քրիստոնեաներ առանց ունենալ իրենց մէջը Քրիստոսի կեանքը, առանց ունենալու իրենց մէջը որեւէ մէկ ձեւով արմատը, ինչ կը նշանակէ Քրիստոսի կեանքը։ Այս առտու հետաքրքրական բան մը պատահեցաւ։ Ուրեմն թոռնիկներովս նստեր էինք եւ անոնցմէ մէկը ինծի հարցուց. «Պապի», եանի տատա ֆրանսերէնով, «ինչի՞ մասին պիտի խօսիս այսօր»։ Եւ քիչ մը ամփոփեցի եւ ըսաւ. «Ի՞նչ կը նշանակէ piété բառը», ըսել է թէ ֆրանսերէնով վարուելակերպ քրիստոնէութիւն։ Եւ բացատրեցի, քրիստոնեայ մըն է, որ ոչ թէ միայն գլուխին մէջ գիտէ, բայց իրեն կեանքը ապացոյց կու տայ ինչ որ ինք կը հաւատայ։ Եւ մէկէն մէկ թոռնիկներէն մէկը ելաւ, եւ մէկ ժամ առաջ բան մը պատահեր էր, քիչ մը բարկացեր էր ուրիշ մէկու մը հանդէպ, ելաւ եւ գնաց անմիջապէս ներողութիւն խնդրեց։ Wow, ուրախացայ, զգայուն, sensitive կողմը պզտիկներուն։ Եւ երբ տեսայ նէ որ այդ դէպքը եղաւ, ըսի. «Տէր, տուր որ մանուկի սիրտ ունենամ, տուր որ իսկապէս այս մանկական սիրտը ունենամ, որ բան մը հասկնամ նէ, անմիջապէս հնազանդիմ եւ կատարեմ Աստուծոյ փառքին համար»։ Եկէք Աստուածաշունչին մէջ երթանք եւ ուզենք դէպք մը առնել եւ սերտել, որ մեզի քաջալերենք, որ ինչ որ ըլլայ քու կեանքդ, ինչ որ ըլլայ քու ընթացքդ, ինչ որ ըլլայ քու կեանքիդ պարագան որ կը գտնուիս, Տէրը կրնայ արթնութիւն մը բերել քու կեանքիդ մէջը։ Տէրը կրնայ նոր հով մը փչել քու կեանքիդ մէջը։ Տէրը կրնայ ջրել քու կեանքդ, նոյնիսկ կարելի, եթէ կարգ մը արմատներ, կարգ մը պարագաներ քու կեանքիդ մէջ չորցած կը զգաս, կը զգաս կոր որ իսկապէս նորոգութիւն պէտք ունիս, կ'ուզեմ այսօր յոյսով աստեղէն դուրս ելլել, որ Տէրը կրնայ այցելել քեզի, ինծի, Տէրը իրեն շնորհքին մէջ կրնայ դպնալ ամէն մէկուս, եւ Տէրը իրեն կեանքին, մեր կեանքերուն մէջը կրնայ բերել իրեն օրհնութիւնները։ Պիտի կարդամ, պիտի ամփոփեմ, ուրեմն, Ելից գիրքին մէջը երրորդ գլուխէն առաջին համարները, Ելից 3, առաջին համարները։ Հատուածն է, որուն մէջը ըստուած է, որ Մովսէս, ուրեմն, կ'արածէր Ճեթրոյին, իրեն կեսուր պապային, ուրեմն, հօտը անապատին մէջը, որ Աստուծոյ լերան քովն էր, որ Հորեբ էր։ Եւ Աստուծոյ հրեշտակը իրեն կը յայտնուի կրակի մը մէջ, եւ հոնտեղ այդ կրակին մէջը, այդ, ուրեմն, մորենիին մէջը Մովսէս կը նայէր, եւ ահա որ մորենին կրակին մէջն էր, բայց մորենին չէր փճանար կոր, չէր այրեր կոր։ Մովսէս դուրսը կը դառնայ, որ տեսնէ ինչ է այս տեսիլքը, որ կը տեսնէ, եւ ինչպէս կ'ըլլայ, որ այս մորենին, ուրեմն, չուտուիր կոր, կրակը չուտեր կոր իրեն, մէկէն մէկ Աստուած կը դառնայ եւ տեսնելով իրեն, եւ Աստուած իրեն կը կանչէ, ուրեմն, մորենիին մէջէն, եւ կ'ըսէ. «Մովսէս, Մովսէս», եւ անի կը պատասխանէ, կ'ըսէ. «Ահա ես հոս եմ»։ «Մի մօտենար այս տեղէն, քու ոտքիդ կօշիկները հանէ, քանի որ այդ տեղը, որ դուն կեցեր ես, սուրբ տեղ մըն է»։ Եւ կ'աւելցնէ, ըսելով. «Ես եմ, ուրեմն, քու հայրերուդ Աստուածը, Աբրահամին, Իսահակին եւ Յակոբին»։ Եւ Մովսէս իրեն դէմքը կը ծածկէր, քանի որ Մովսէս վախի մէջ կը գտնուէր, քանի որ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կը գտնուէր։ Աստուած կ'ըսէ իրեն. «Ես տեսայ իմ ժողովուրդիս տառապանքը եւ լսեցի իրեն աղաղակը, անոր համար է որ եկեր եմ, եւ անոր համար է որ իրեն ցաւը տեսնելով ես իջայ իմ ժողովուրդս ազատելու եգիպտացիներուն ձեռքէն եւ իրենց տանելու մեծ երկիրի մը մէջ, որ ես իրենց պիտի տամ, Քանանայէն մինչեւ Հեթիթիայէն, Ամորեայէն մինչեւ այդ ամէն երկիրները։ Ահա ես կը լսեմ իմ ժողովուրդիս աղաղակը, որ ինծի կը հասնի, եւ կը տեսնեմ տառապանքը, որ եգիպտացիները իրենց կու տան։ Հիմա ելիր, ես քեզի պիտի ղրկեմ Փարաօնին քով, եւ դուն պիտի հանես իմ ժողովուրդս Եգիպտոսէն, որ իմ զաւակներս են»։ Մովսէս կ'ըսէ Աստուծոյ. «Ո՞վ եմ ես, որ Փարաօնին քովը պիտի երթամ եւ քու զաւակներդ Եգիպտոսէն դուրս պիտի հանեմ»։ Պատմութիւնին շարունակութիւնը գիտէք, եկէք այս հատուածէն առնենք մի քանի դասեր մեզի համար, այսօրուայ համար, որ կրնանք պարզապէս տեսնել ինչն է, քանի որ այս հատուածը հատուած մըն է, որ ես շատ կը սիրեմ, քանի որ Մովսէս խորհիմ որ մէկ մըն է, որ ամէնքս կը սիրենք։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ ամենահեզ անձնաւորութիւններէն մէկն է, որ գոյութիւն ունեցաւ աշխարհի վրայ։ Ուրեմն Մովսէսը քաղցր անձնաւորութիւն մըն էր եւ իրեն կեանքը այնքան լեցուած է օրինակներով, կեանքով, քաջալերութիւններով եւ փորձառութիւններով, հրաշքներով եւ այլն, որ Մովսէս հրապուրիչ, հետաքրքրական բան մը ունի, որ կը սիրենք կարդալ, սերտել իրեն դէպքերը եւ իրեն պատմութիւնները, ինչ որ Աստուած իրեն մէջը կատարեց եւ Աստուած իրեն մէջը ըրաւ։ Եւ այսօր կ'ուզեմ այս հատուածէն մի քանի դասեր առնել մեզի համար։ Քանի որ ամէն արթնութիւն, ըլլայ ազգի մը մէջ, ըլլայ անհատի մը կեանքի մը մէջ, կը սկսի տեղէ մը, որ չորութիւն կայ։ Կը սկսի տեղէ մը, որ անձեր կան, որ կ'աղաղակեն կոր, անձեր կայ, որ աղօթքի մէջ են, անձեր կայ, որ կը ցանկանան կոր, անձեր կայ, որ կը սպասեն կոր, անձեր կան, որ իրենց պարագայէն զզուեր են։ Գիտէք, երկու բան կայ, շատ ատեն շատ գոհ կրնաս ըլլալ քու պարագայէդ, բայց ատեն-ատեն գէշ չէ, եթէ զզուիս քու պարագայէդ։ Գիտէք, կ'ըսեն, որ օր մը գիւղացի մը զզուեցաւ, որ իրեն երկու ձիերով հողը պէտք է մշակէր, եւ անոր համար է, որ թրաքթորը հնարուեցաւ։ Եթէ գիւղացիները չի զզուէին, թրաքթոր պիտի չի ըլլար, մինչեւ այսօր կարելի հողը, ուրեմն, աւանակներով կամ ձիերով կամ ուղտերով էր պիտի դարձնէին։ Ուրիշ մէկը կարելի օր մը զզուեցաւ, որ իրեն ոտքերով հեռու-հեռու տեղեր քալէ, օթոն հնարուեցաւ։ Ուրիշ կիներ օր մը զզուեցան, որ իրենց ձեռքերովը լաթերը պիտի լուան, եւ լուացքի մեքենան հնարուեցաւ։ Ուրիշներ եւ այլն եւ այլն։ Կը հասկնաք միտքս, այն է, որ միշտ պրոբլեմ մը պէտք է ըլլայ, եւ այդ պրոբլեմին համար գանգատ պէտք է ըլլայ, որ կրնանք նոր բան մը ստանալ, նոր բան մը ունենալ, որ կարելի չէինք երեւակայեր կոր։ Անոր համար է, որ Մովսէս տեղ մըն է, որ ինք անապատին մէջը կը գտնուէր։ Իրեն սրտին, հոգիին մէջ կոչ մը կար։ Մովսէսին մէջը կոչում մը ունէր, որ իրեն ազգը ազատէր։ Իրեն ուժերով, իրեն ջանքերովը փորձեց ընել, եւ ինչպէս գիտէք, ձախողեցաւ եւ փախաւ։ Եւ ահա 40 տարի է անապատին մէջն է, 40 տարի է, որ հովիւ է, 40 տարի է, որ իրեն կեսուր պապային հօտերը կարած է կոր, 40 տարի է, որ Աստուծոյ ձայնը չէ լսած։ 40 տարի է, որ երկինքը գոց է իրեն նման։ 40 տարի է, որ կը շարունակէ յիշել, որ ինք ընտանիք մը ունի, որ ինք ազգ մը ունի, ժողովուրդ մը ունի, որմէ հեռու է, բայց 40 տարի է, որ գիտէ, որ իրեն ժողովուրդը ինչ վիճակին մէջն է, վերջապէս Աստուած իրեն կը յայտնուի կոր։ Անոր համար կրնայ ըլլալ, որ դուն ալ կը գտնուիս պարագաներու մէջ, որ կ'ըսես՝ ալ հերիք է։ Կ'ըսես՝ շատոնց եղաւ, շատ եղաւ։ Կրնաք երեւակայել, 400 տարի է, որ Իսրայէլի ժողովուրդը Եգիպտոսի մէջ գերութեան մէջ է։ 400 տարի է, որ կ'աղաղակեն կոր, եւ Աստուած իրենց ձայնը լսեց։ Անոր համար է, որ Աստուծոյ լռութիւնը չի նշանակեր Աստուծոյ բացակայութիւնը։ Երբ Աստուծոյ չենք լսեր, կը մտածենք, կը խորհինք, որ Աստուած բացակայ է, բայց Աստուծոյ լռութիւնը չի նշանակեր Աստուծոյ բացակայութիւնը։ Աստուծոյ լռութիւնը կը նշանակէ, որ Աստուծոյ թայմինգին մէջ, Աստուծոյ ժամանակին մէջը, ինչ որ Աստուած պիտի ընէ, միշտ լաւ պիտի ընէ, միշտ քեզի օրհնելու համար պիտի ընէ, միշտ կատարեալ ձեւով պիտի ընէ, միշտ պիտի սպասէ ատ պահը, որ փառքը իրական իրեն պիտի ըլլայ եւ միմիայն իրեն պիտի ըլլայ, ատ պահին մէջն է, որ Աստուած պիտի սկսի գործել եւ պիտի մտնայ ծառայութեան մէջը։ Ուրեմն այս հատուածին մէջը կը տեսնենք ինչպէս հանդիպում մը կ'ըլլայ կոր, ծառի մը մէջ, մորենի մը ծառի մը մէջ, որ ծառ մը, որ կրակը անոր մէջը կու գայ կոր, եւ ատ կրակը Աստուծոյ ներկայութիւնն էր։ Հետաքրքրական է, մեզի ըսուած է, որ սկիզբը Աստուծոյ հրեշտակն է, որ հոնտեղէն կը յայտնուի, բայց յետոյ Աստուած անձնապէս է, որ Մովսէսին կը խօսի կոր, երբ Աստուած կը հարցնէ կոր իրեն. «Ո՞վ ես»։ Կ'ըսէ կոր. «Ես եմ ան, որ եմ»։ Իրեն անունը կու տայ կոր։ Ուրեմն Աստուած իրեն անունով կը յայտնէ կոր Մովսէսին ինք ով է, եւ շատ յստակ, շատ զօրաւոր ձեւով է, որ Աստուած է, կասկած չի կայ, որ Աստուած մը կայ նէ, ատ Աստուածն է, որ Մովսէսին հետ կը խօսի կոր։ Եւ ուրիշ շատ կարեւոր բան մը կայ աստեղ, որ մեր առջեւը կ'ուզեմ բերել, յետոյ մի քանի կէտեր դեվելոփ պիտի ընենք իրարու հետ։ Այդ մորենին շատ հասարակ մորենի մըն էր։ Գիտէք, c'était un buisson։ Այս առտու տիկինիս հարցուցի, ըսի. «Հեչ միտքէդ անցե՞ր է, որ տեղ մը մեր պարտէզին մէջը մորենի մը ցանես»։ Գիտես, փուշ մը։ Հեչ մէկը, ձեզմէ մէկը կա՞յ, որ իրեն պարտէզին մէջը փուշ մը ցաներ է։ Ընդհանրապէս մենք եղեր է, ըրեր ես, բացառիկ եղբայր մըն ես դուն։ Նայիր, ընդհանրապէս մէկը տուն առնէ նէ, փուշերը որ կան, կը հանենք, կը թափենք եւ տեղը ծաղիկ, ծառ եւ այլն անանկ բաներ կը դնենք։ Ուրեմն գետինին կ'ելլէ, տձեւ կ'ելլէ, ծառ չէ, ամէն կողմ կ'երթայ եւ այլն։ Կարգ մը կան որ պտուղ կը բերեն, բայց շատերը կան որ փուշ կայ վրան, բայց պտուղ չի կայ։ Եւ շատ ասանկ զօրաւոր վայրենի բոյծ մըն է, կամ նոյնիսկ անապատին մէջը անի կրնայ ելլել, շատ քիչ ջուր պէտք ունի, որ կրնայ գոյատեւել։ Բայց ձեւով մը կրնայ չորնալ, կրնայ երկար ատեններ մնալ։ Մեր աստեղի մոտերն տուներուն մէջը որ կ'երթաս, պտտիս եւ այլն, շատ անձեր չի կայ որ կ'ելլեն, կը ցանեն, ուրեմն, մորենիներ իրենց պարտէզին մէջը։ Ուրեմն, անոր համար է որ շատ հասարակ բան մըն էր։ Շատ հասարակ, յատուկ արժէք չունէր։ Thank you, եղբայրս։ Գիտեմ որ կը վազես օրհնութիւններէն ետեւը, եւ Տէրը պիտի օրհնէ ալ աւելիով, ամէն։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, Տէրը կը յայտնուի շատ հասարակ, ուրեմն, բոյսի մը մէջ։ Շատ հասարակ, որեւէ մէկ ձեւով փառաւոր բան մը չի փնտռեր, որուն մէջը պիտի յայտնուէր։ Աստուած չընտրեց փարաօնին պալատը, որուն մէջը պիտի յայտնուէր փարաօնին կամ Մովսէսին կամ որեւէ մէկին, բայց ունայն բան մը որ անհաշիւ էր, բան մը որ շատ կարեւոր չէր կարելի, հոնտեղէն է որ Տէրը պիտի յայտնուէր իրեն։ Անոր համար է որ ի՞նչ է քու նայուածքդ քու անձիդ վրան։ Ի՞նչ է քու նայուածքդ քու անձիդ վրան։ Ի՞նչ արժէք դուն կու տաս քու անձիդ։ Կարեւոր անձ մըն ես կամ ոչ։ Կ'ուզեմ քեզի ըսել, Աստուծոյ համար դուն արժէք մը ունիս եւ Աստուծոյ արժէքը որ քեզի տուած է, գիտես, ատ գինն է, որուն միջոցով քեզի գնած է։ Ատ գինն է, որուն միջոցով քեզի գնած է։ Ուրեմն ամէն մէկերնիդ նոյն գինով գնուած ենք, ամէն մէկերնիս որ հոս ենք, նոյն գինով։ Անոր համար մեր արժէքը ան չէ ինչ որ մարդկային աչքերով կրնաս չափել բանի մը արժէքը, բայց ատ քու արժէքը, ատ արժէքն է, որ դուն գնուած ես։ Ինչ գինով դուն գնուած ես, ատ է արժէքը։ Ատ է քու արժէքը։ Ուրեմն կարեւոր չէ կարծիքները, խորհուրդները մարդիկ որ կրնան ունենալ, բայց եթէ դուն արժէք մը ունիս, քու արժէքդ Յիսուս Քրիստոսի արիւնին արժէքն է։ Ըսել է թէ դուն կրնաս դուն քեզի նայիլ իբրեւ երկրորդական, ոչինչ, առանց տաղանդի, առանց education-ի, առանց դիպլոմով, առանց դրամով, առանց չեմքի, առանց մեծ անունով, առանց մեծ ընտանիքով։ Դուն կարեւոր չէ, դուն քու մասիդ ինչ կարծիք կը սեպես։ Բայց ատ պահ որ դուն սիրտդ կը բանաս Յիսուսի, դուն կը դառնաս կոր Աստուծոյ տաճարը։ Այս մորենին երկրորդական էր, կարեւորութիւն չունէր, բայց այս մորենին գրկեց Աստուծոյ ներկայութիւնը եւ Աստուծոյ փառքը իրեն մէջը։ Ամէն մէկերնիս, որ մենք Աստուծոյ տաճարն ենք, դուն կարելիութիւն ունիս քու մէջդ։ Քու մէջդ կայ ատ իրականութիւնը, reality-ն կայ, որ դուն գրկես Աստուծոյ փառքը։ Եւ սիրելիներ, ասի արթնութիւնն է ասի։ Երբ դուն կը հասկնաս, դուն ով ես, եւ դուն քու կեանքիդ մէջը, դուն քու մարմինիդ մէջը կը գրկես Աստուծոյ մեծութիւնը, Աստուծոյ փառքը։ Եւ կարեւոր չէ ինչ նայուածքով դուն քեզի կը նայիս, կարեւոր չէ ինչպէս ուրիշները քեզի կը տեսնեն, ինչպէս Աստուած քեզի կը տեսնէ, քեզի կը տեսնէ արժէքաւոր, քեզի կը տեսնէ իբրեւ անձնաւորութիւն մը, որ իսկապէս արժէք ունիս եւ այլն եւ այլն։ Շատ հետաքրքրական է, որչափ դրամը մեզի կոնտրոլ կ'ընէ։ Երէկ տղաս Kijiji-ին մէջը օթօ մը տեսեր է։ Գիտէ որ ատ օթոն իմ երազական օթոս է։ Քեզ շատ բաներ երազներ կ'ունենաս, բայց կ'ըսես՝ «Փառք Աստուծոյ Տէր, որ ինծի չես տուած ատի, քանի որ եթէ տաս նէ, գլխու պելա պիտի ունենայի»։ Ուրեմն ասի իմ երազներէս մէկն է։ Գիտէք, Jaguar E-Type, ուրեմն 65-ի մոդել։ Եթէ չէք գիտեր ինչ օթօ է ասի, ուրեմն հոգ չէ, բայց շատ բան, մեծ բաներ փախցուցեր էք ձեր կեանքին մէջը։ Ասի իմ երազական օթոս է, բայց հեչ չեմ ուզեր ունենալ, քանի որ ամէն անոնք որ մեքենիսյան են հոս, գիտեն որ Jaguar-ները ամենապրոբլեմատիկ օթորներէն մէկն է։ Sorry, եթէ Jaguar կը քշէք, վստահ եմ որ ձերինը բացառիկ է եւ շատ աղուոր օթօ մըն է։ Եւ տղաս ինձ ցոյց, սա գիտես, եւ գիտէք տանիքը որ կը բացուի, Ըսաւ. «Գիտե՞ս քանի է գինը»։ «Ոչ», ըսի, «քանի ըլլայ»։ Միտքիս մէջ իրեն ըսի. «Նայիր, գոնէ 50, 60, 70 հազար ըլլալու է»։ Ցուցուց ինծի 3000 դոլար։ Ըսի. «Օ, բան մը չարժեր»։ Ես իմ reaction-էս զարմացայ։ Եթէ հոն գրուած էր նէ, որ անձը կը ծախէ, որ 80 հազար դոլարի, պիտի ըսէի. «Wow, 80 հազար դոլարնոց արժէք օթօ մը, 3000-ի կը ծախէ կոր»։ Մէկէն մէկ ինծի համար հեչ բան մը չարժեր կոր ատ օթոն։ 3000 դոլար է նէ, ըսել է թէ ատ օթոն մեռած է, կամ մոտոր չկայ, կամ բան մը չկայ, հեչ արժէք չունի իմ միտքիս մէջ ատի։ Անոր համար է, որ մենք շատ ատեն compare կ'ընենք ամէն բան մեր աչքերովը եւ որչափ դրամ ատի արժէք կ'ունենայ։ Կ'ուզեմ քեզի ըսել, Յիսուս Քրիստոսի արիւնէն մէկ կաթիլը կրնայ բոլոր այս եկեղեցին, ժողովուրդին ամէն մեղքերը յաւիտենական, յաւիտենից ներէ եւ մեզի երկինքին մէջ տեղ պատրաստէ եւ մեր բժշկութիւնը մեզի պարգեւէ լման ձեւով եւ մեզի բժշկէ այս աշխարհին մէջ ֆիզիկապէս, հոգեպէս եւ յաւիտենական կեանք մեզի տալու համար։ Անոր համար քու արժէքդ Յիսուս Քրիստոսի արիւնն է եւ ոչ թէ ինչ որ ուրիշները կրնան մտածել քու մասիդ։ Առաջին դասը, որ հոստեղ կայ հատուածին մէջը, որ կ'ուզեմ առնել, որ հոս գրուած է, Աստուած տեսաւ, Աստուած տեսաւ իրեն ժողովուրդին տառապանքը Եգիպտոսի մէջ։ Բնական ձեւով, Աստուած անտարբեր չէ քու տառապանքիդ։ Աստուած տեսաւ։ Քու պարագայիդ Աստուած անտարբեր չէ։ Դուն ի՞նչ կ'ապրիս կոր։ Եւ ձեզմէ շատեր պարագաներ կ'ապրիք, որ կարելի ձեր զաւակները լուր չունին։ Պարագաներ կ'ապրիք, որ կարելի օտար մէկը հեչ չի գիտեր։ Հեչ մէկը չի գիտեր։ Եւ նախադասութիւններ կան, որ շատ կը խօսին ատի։ Այս շաբաթ լսեցի անգլերէն ինչպէս կ'ըսեն, բայց ֆրանսերէն շատ տարածուած խօսք մըն է։ Հայերէն կ'ըսուի, որ մեր աղտոտ լաթը ընտանիքին մէջ կը լուանք։ Կ'ըսուի ատանկ հայերէն, ատանկ նախադասութիւն կայ։ Ուրեմն տուներուն մէջ ինչ որ կը պատահի, օտարները չեն գիտեր։ Եւ կ'ուզեմ ձեզի ըսել, ձեզմէ հովիւը ըլլալու, ձեզմէ կարգ մը անձեր կայ, որ 30 տարի պիտի ըլլայ, որ ձեզի կը ճանչնամ, կարգ մը անձեր, որ պարագաներ կ'ապրիք, որ ձեր զաւակները լուր չունին ինչ որ կ'ապրիք։ Կարգ մը անձեր պարագաներ կ'ապրիք, որ ծնողները չեն գիտեր իրեն զաւակները ինչ կ'ապրին։ Բայց բարի լուրը, որ այսօր ունինք, ինչ որ դուն գաղտնի սենեակիդ մէջը արցունքներով Տէրոջը կը բերես կոր, Տէրը ինք տեղեակ է։ Տէրը կը լսէ կոր։ Տէրը տեղեակ է ամէն մէկ աղաղակ, որ իրեն կը բարձրանայ։ Ամէն մէկ արցունք, որ կը թափուի, քանի որ պարագայի մը մէջ ես, ցաւի մը մէջ ես, Տէրը տեղեակ է։ Տէրը գիտէ։ Եւ ասի ինչ մեծ խաղաղութիւն եւ հանգստութիւն իմ վրաս կը բերէ։ Կ'ըսեմ. «Տէր, տեղեակ ես, դուն գիտես, գանգատներէս, երազներէս, ամէն բան, դուն տեղեակ ես, Տէր, դուն գիտես ամէն բան, ինչ որ կրնամ ապրիլ, ինչ որ կրնամ չի բաժնեկցիլ, կամ նոյնիսկ կարգ մը բաներ, որ տիկինիս հետ կարելի չեմ բաժնեկցիլ, ներքին պայքարներ, պատերազմներ, բայց դուն տեղեակ ես եւ դուն անտարբեր չես»։ Ուրեմն այսօր միտքիդ մէջը պահէ այս նախադասութիւնը։ Աստուած տեղեակ է եւ Աստուած անտարբեր չէ քու հոգսէդ, քու նեղութիւնէդ եւ քու պէտքէդ։ Երկրորդ, Աստուած կ'ընտրէ անապատին մէջը չորցած տեղ մը, տեղ մը, որ երեւոյթով արժէք չունի, հոն յայտնուելու համար։ Աստուած պիտի չի յայտնուի քեզի ատ պայմաններուն մէջը, որ դուն կ'ակնկալես կոր, ատ պայմաններուն մէջը, որ դուն կը սպասես կոր։ Աստուած պիտի յայտնուի քեզի, կարելի ատ պահին մէջ, որ դուն հեչ չես սպասեր կոր։ Աստուած անակնկալի Աստուած է։ Նաեւ իրեն երկրորդ գալուստը surprise պիտի ըլլայ։ Իրեն երկրորդ գալուստը անձեր առանց պիտի սպասենք, մէկը լուր պիտի չունենայ եւ մէկէն մէկ Տէրը պիտի գայ եւ յափշտակութիւնը պիտի ըլլայ։ Աստուած քեզի կրնայ այցելել ատ պահին մէջը, որ դուն չես կրնար որեւէ մէկ ձեւով երեւակայել կամ մտածել, ինչպէս Տէրը կրնայ քեզի դպնալ։ Ատ պահին, որ չես սպասեր, Տէրը հոնտեղ քեզի կը յայտնուի։ Երրորդ կէտը, որ կ'ուզենք առնել, մորենին ծառ մըն է, ինչպէս ըսինք, չորցած ոչ արժէք չունի կարելի, որուն Աստուծոյ կրակը ներկայութիւնը մէջն է։ Եւ Մովսէս կը տեսնէ ինչպէս կրակը կը բարձրանայ կոր անտեղէն, բայց երբ կը մօտենայ, կը տեսնէ տերեւները, ճիւղերը, նոյնիսկ փոքր ճիւղերները չեն մաշիր կոր, փոշի չեն դառնար կոր։ Եւ գիտէք, ասի շատ կարեւոր բան մըն է մեզի համար, եւ եթէ ասի բաղդատենք ինչ մեզի ըսուած է Հռոմայեցիս 12-րդ գլուխին մէջ, եւ այնտեղ ինչ ըսած է մեզի Պօղոս առաքեալ, կ'ըսէ. «Դուք ձեզի սեպեցէք իբրեւ կենդանի զոհեր, ուրեմն իմաստուն եղէք, եւ իմաստուն ըլլալով դուք ձեզի սեպեցէք իբրեւ կենդանի զոհեր Աստուծոյ փառքին համար»։ Ուրեմն, եւ հարցում կու գայ, ինչպէս զոհ պիտի ըլլամ եւ ինչպէս կենդանի պիտի ըլլամ։ Ահա աստեղ օրինակ մը մեր առջեւը։ Աստուծոյ կրակը ծառին մէջն էր, բայց կրակը չէր վնասուեր կոր։ Որեւէ մէկ ձեւով կրակին վնաս չէր գար կոր, քանի որ Աստուծոյ կրակը անոր մէջն էր։ Ընդհակառակը, ատ ծառը, որ հասարակ տեղ մըն էր կարելի, քանի որ Տէրոջը ներկայութիւնը հոն էր, ատ տեղը սուրբ տեղ մը կը դառնայ կոր, եւ մէկէն մէկ ատ ծառը արժէք կ'ունենայ կոր, եւ մինչեւ այսօր, հազարներ տարի վերջ, դեռ կը շարունակեն կոր խօսիլ եւ պատգամել, ուրեմն այս ծառին մասին։ Անոր համար է, որ կրնանք մտածել, կենդանի զոհ եղիր։ Եւ մի վախնար կենդանի զոհ ըլլալու, մի վախնար դիմաւորելու Տէրը քու կեանքիդ մէջը, մի վախնար քու կեանքդ յանձնելու Տէրոջը, մի վախնար քու կեանքիդ մէջը Աստուած առաջին տեղը դնելու, մի վախնար, որ Աստուած priority-ն ըլլայ քու կեանքիդ մէջը, մի վախնար, որ Աստուած յանձնուիս եւ դիմաւորես Աստուած քու կեանքիդ ամէն ծրագիրներուն մէջը, այն ատեն Աստուած արժէք պիտի տայ քու կեանքիդ, Աստուած պիտի բարձրացնէ քեզի։ Կ'ուզեմ քեզի ըսել, ամէն կեանքիդ պարագաներուն մէջ մի վախնար տալ Աստուծոյ ինչ որ արժէքաւոր կը սեպես, ինչ որ precious կը սեպես, ինչ որ մէկհատիկ կը սեպես, ինչ որ կը սեպես քեզինը, տուր Աստուծոյ եւ Աստուծոյ փառքը պիտի տեսնես։ Աբրահամին գնա հարցուր, քեզի պիտի բացատրէ, ինչպէս իրեն մէկհատիկ զաւակը կրցաւ տալ եւ ինչպէս Աստուծոյ փառքը կրցաւ տեսնել։ Գնա հարցուր ատ կինին, որ իրեն անուշահոտը, որ իրեն հայերէնով կ'ըսենք իրեն ջհեզն էր։ Ջհեզ բառը հայերէն է, չէ՞, արաբերէն է։ Օժիտը, օժիտն էր։ Օժիտը հայերէն է, ուրեմն կրնաք երեւակայել, ատ անուշահոտը գնաց Յիսուսին ոտքերուն թափեց եւ երկինքին մէջ ըլլանք նէ, կրնաս փնտռել Մարիամին եւ ըսել. «Մարիամ, արդեօք դուն իմաստալի բան մը ըրի՞ր»։ Վստահ եմ, որ քեզի պիտի ըսէ, բոլոր աշխարհին վրան եղած ատենս ամենալաւ բանը, որ ըրեր եմ, այն է, որ իմ թանկագինս, որ ունէի, Յիսուսի ոտքերուն թափեցի։ Սիրելիս, մի խաբուիր։ Մի խաբուիր։ Անձերը, որ կը խաբուին, այդ անձերն են, որ կերպարանքը կ'ունենան հաւատքի, բայց զօրութիւնը կը կորսնցնեն։ Անձերը, որ կը խաբուին, այդ անձերն են, որ դուրսով, անունով քրիստոնեայ են, անդամ են կարելի եկեղեցի մը, բայց իրենց մէջը Քրիստոս ալ չ'ապրիր կոր, Քրիստոսի զօրութիւնը, Քրիստոսի կեանքը, Քրիստոսի իրականութիւնը իրենց մէջը չէ։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ ձեւով մը ապրեցան իրենց կեանքը իրենց համար։ Քանի որ չուզեցին Աստծոյ յանձնուիլ, չուզեցին, վախցան Աստծոյ յանձնուելու, վախցան, որ Աստծոյ պիտի յանձնուին նէ, բան մը պիտի կորսնցնեն, բան մը պիտի պակաս ունենան, կամ պիտի վնասուին, կամ պիտի այրուին։ Ահա ինչ գեղեցիկ օրինակ մը։ Աստծոյ ներկայութիւնը հոն, բայց այդ մորենին կ'օրհնուի կոր եւ ոչ թէ կը փճանայ կոր։ Հետաքրքրական է։ Չորրորդ կէտը, այդ մորենիին մէջտեղէն է, որ Աստուած կը սկսի կոր խօսիլ։ Ուրեմն Մովսէս չէր աղօթեր կոր այդ ընթացքին մէջը։ Մովսէս աղօթքի մթնոլորտի մէջ չէր։ Պարզապէս հովիւութիւնը կ'ընէր կոր։ Իրեն գործ, իրեն routine կեանքին մէջն էր, երբ Աստուած անտեղէն իրեն կը կանչէ կոր։ Քեզ քու routine կեանքդ ի՞նչ է։ Քու routine կեանքիդ մէջը սպասէ, որ Աստուած քեզի կանչէ։ Եւ կ'ուզեմ քեզ ըսել, Մովսէս հոն չի գնաց, քանի որ հոնտեղ սուրբ տեղ մըն էր։ Համոզուած եմ, որ այդտեղ Մովսէս յաճախ անցեր էր։ Եւ կրնայ ըլլալ, որ այդ մորենիին ծառը յաճախ տեսեր էր եւ կարելի ատոր շուքին տակն ալ ատեն-ատեն հանգիստ ըրեր էր։ Հասարակ տեղ մըն էր անտեղ։ Եւ մէկէն մէկ մէջէն ձայն մը կ'ելլէ կոր։ Եւ այդ ձայնը որ կ'ելլէ կոր, իրեն սրտին կու գայ կոր. «Սանտալներդ հանէ»։ ոտքիդ սանտալները հանէ, քանի ատ հողը, որուն վրան կեցեր ես, սուրբ հող մըն է»։ Իրականութեան մէջ, յուսամ թէ չեմ սխալիր, բայց ինչ որ հասկցեր եմ մինչեւ հիմա, ատկէ առաջ սուրբ չէր ատ հողը։ Աստուած ատ մորենիին վրան գալէն առաջ հոնտեղ բան մը չի կար, որ սուրբ էր հոնտեղ։ Բայց քանի որ Աստուած ատ մորենիին վրան եկաւ, ատ տեղը լման սուրբ դարձաւ։ Եւ Մովսէս վախով եւ դողի մէջ էր։ Իրեն կօշիկները կը հանէ, գետին կ'իյնայ, տակնուվրայ վիճակի մէջ է, քանի որ Աստուած իրեն կը խօսի կոր, Աստուած իրեն կը յայտնուի կոր։ Գիտէք, Աստուծոյ վախը իմաստութեամբ սկիզբն է, Սուրբ Գիրքը մեզի ասի կ'ըսէ։ Եւ ինչո՞ւ համար Աստուծմէ պիտի վախնաս, եթէ իրեն սրբութիւնը չես վայելած։ Մարդիկ, որ չեն վախնար Աստուծմէ եւ իրենց կեանքը կ'ապրին իրենց ուզածին պէս, կ'ապրին, քանի որ չեն հանդիպած Աստուծոյ սրբութեամբ, չեն հանդիպած Աստուծոյ մեծութեամբ։ Բայց երբ կը հանդիպիս Աստուծոյ սրբութեամբ, երբ կը հանդիպիս Աստուծոյ մեծութեամբ, այն ատեն Աստուծոյ վախը բնական կը դառնայ քու մէջդ։ Այն ատեն քու մէջդ բնական ձեւով կը սկսիս անդրադառնալ, որչափ դուն թանկագին անձ մըն ես եւ ինչ կը նշանակէ, որ դուն Աստուծոյ տաճարն ես։ Դուն Աստուծոյ տաճարն ես, դուք։ Աստուծոյ տաճարն ես։ Եթէ Աստուծոյ սրբութիւնը քու մէջդ է։ Բայց որչափ դուն աւելի պիտի յարաբերութիւն ունենաս Աստուծոյ հետ, որչափ աւելի պիտի անդրադառնաս, որ իրեն սրբութիւնը քու մէջդ է։ Եւ գիտես, երբ սրբութիւնը Աստուծոյ քու մէջդ տեղը կը գրաւէ կոր, կ'ուզեմ քեզի ըսել, աշխարհի պղծութիւնը բնական ձեւով պիտի հեռանայ քեզմէ։ Շատ ատեն եղեր է, որ կ'ըսեմ, անձեր կ'ըսեն. «Օ, ասինչ մեղքին, ասինչ մեղքին, անինչ մեղքին դէմ կը պայքարեմ կոր, աղօթէ, որ Տէրը ինծի ազատէ ատկէ»։ Եւ շատ ատեն աղօթեր եմ, որ ոչ թէ Տէրը ազատէ իրենց, բայց Տէրը դառնայ իրենց կեանքին կեդրոնը։ Եւ արդէն բնական ձեւով, բնական ձեւով վերջացաւ, կ'երթայ, սատանան ալ ետ չի մօտենար։ Բնութիւնը մեզի ասի կը սորվեցնէ։ Բնութիւնը մեզի կը սորվեցնէ ասի։ Գիտէք, երեւակայեցէք, որ շատ ատեն մեր մէջը, վստահ եմ, որ շատ անձեր կայ, որ մուկերէ կը վախնան, չէ՞ մը։ Կը խնդաք կոր, կը խնդաք կոր։ Կան որ կը վախնան, կը դողան, տակնուվրայ կ'ըլլան մուկէ մը։ Գիտէք, բայց գիտէք, օրէնք մը կայ, օրէնք մը կայ։ Ուր որ մուկ կայ, մէկ բան մը կայ, դնես նէ ամէն մուկերը կը կորսուին։ Ի՞նչ է։ Կատու։ Կատու մը դիր, եւ մուկերը կը կորսուին։ Գիտես, եւ կրնաս կատու չի դնել, կրնաս մէկ տարի պայքարիլ մուկերուն դէմ։ Կրնաս կոմպանիներուն դրամ տալ, կրնաս ամէն բան ընել, ես մուկերս ետ կու գան կոր, ետ կու գան կոր, ետ կու գան կոր, բայց դիր ինչ որ անոնց կը յաղթէ, ինչ որ անոնց կ'ուտէ, ինչ որ անոնց կը վախցնէ, եւ մէկէն մէկ կը տեսնես, որ ալ մէկ հատ չի գայ, ամէնը կը կորսուին։ Գիտէք, օրինակը գեղեցիկ օրինակ մը չէ, եւ բաղդատութիւնն ալ տգեղ բաղդատութիւն մըն է։ Բայց գիտես, երբ կ'ուզես քալել ճամբայի մը մէջ, որուն մէջը թշնամին քեզմէ կը վախնայ եւ քեզմէ կը հեռանայ, մէկ գործ ունենալիք ունիս միայն։ Բարձրացուր Տէրոջը ներկայութիւնը քու մէջդ։ Գիտակից եղիր, ով է Աստուած քեզի համար։ Անոր համար է, որ արթնութիւն եկաւ, քանի որ հայ ազգին մէջը 40 անձեր, 37 մարդ եւ երեք կիներ Աստուածաշունչը սկսան սերտել եւ Աստուածաշունչը աւելի բարձր դրին, քան թէ նոյնիսկ իրենց կեանքերը, եւ իրենք աքսորուեցան, դուրս դրուեցան, իրենց ժողովուրդէն դուրս եղան, բայց իրենք պատրաստեցին կրակ մը, հաւատք մը մեր ազգին մէջը, որ նոյնիսկ երբ ջարդը եկաւ, նոյնիսկ երբ ջարդը եկաւ, մէկ երրորդը կայ, որ հայ ազգէն չի ջարդուեցան, բայց երկու երրորդը ջարդուեցան եւ փոքրիկ մաս մը կրցան դուրս ելլել եւ կրցան փախիլ։ Եւ անոնք, որ դուրս ելան, անոնք, որ փախան, իրենց քաղաքները հասան նէ, իրենց տունը շինելէն առաջ ի՞նչ շինեցին։ Եկեղեցիներ։ Իրենց եկեղեցիներ շինեցին։ Մեծ պապաս կը պատմէ, ինչպէս Հալէպի մէջ, երբ հասեր են, սկսեր են եկեղեցի շինել, եւ յետոյ իրարու հետ ամէն մէկ ընտանիքի համար տուն մը սկսեր են շինել։ առաջ եկեղեցին։ Ինչո՞ւ համար։ Քան իրենք հանդիպում ունեցեր էին Աստծոյ հետ։ Սուրբ Գիրքը կը կարդային, կ'աղօթէին, կը մեծարէին Տէրոջը անունը իրենց կեանքերուն մէջը։ Եւ վերջին կէտը։ Աստուած կը ղրկէ Մովսէսին Փարաոնին քովը, 10-րդ համարին մէջ, կ'ըսէ. «Գնա եւ Փարաոնին տունը, եւ պիտ խօսիս, պիտ ընես»։ Շատ հետաքրքրական բան մը կարդացի։ Միտքէս անցաւ, խորհիմ որ ատանկ չեղաւ, Փարաոն, Մովսէս չգնաց Փարաոնին տեղը right away։ Մովսէս ո՞ւր գնաց նախ եւ առաջ։ Գիտէի, բայց ըսի մէկ հատ ետ կարդամ բոլոր պատմութիւնը, որ չըլլայ որ սխալ բան մը ըսեմ, ու ըսեմ ձեր առջեւը։ Նայեցէք, այս կէտը հետեւեալը պիտի կոչեմ։ Երբ Աստուած կը կանչէ, Աստուած mission մըն ալ կու տայ։ Երբ Աստուած քեզի կը կանչէ, գործ մը կու տայ քեզի։ Քեզ, ինչպէս մեր կեանքերուն մէջ, եթէ boss մը քեզի hire կ'ընէ, քեզի գործ մը կու տայ։ Տեսե՞ր էք վարպետ մը, որ քեզի կ'ըսէ. «Եկուր ինծի համար պիտի աշխատիս», համաձայն կ'ըլլաք ժամական, ամսականը որչափ պիտի վճարուիս, եւ յետոյ կ'ըսէ քեզի. «Նստիր հոստեղ, եւ չեմ գիտեր քեզի ինչ պիտի տամ»։ Հեչ կը տեսնէ՞ք boss մը, որ ատանկ կը վարուի։ Ոչ։ Աստուած ալ այդ ձեւով չի վարուիր։ Աստուած երբ կը կանչէ, mission մը կու տայ։ Բայց նայեցէք, Մովսէս Փարաոնին տունը չէ որ նախ եւ առաջ կ'երթայ։ Մովսէս ո՞ւր կ'երթայ առաջին տեղը։ Իրեն կեսուր հօրը քով, իրեն ընտանիքին կ'երթայ։ Իրեն ընտանիքին կ'երթայ։ Եւ կեսուր հօրէն քով խրատները առնելով, Ջեթրոյին խրատները առնելով, ետ կ'երթայ իրեն ընտանիքին մէջը։ Ետ կ'երթայ Իսրայէլի ժողովուրդին մէջը։ Գիտէք, մենք կոչումներ կը ստանանք եւ կ'ըսենք. «Տէրը ինծի կանչած է, Տէրոջը համար պիտի ծառայեմ, Տէրոջը համար մեծ բան ունիմ, մէկ կողմ դրուած եմ, Աստծոյ փառքին համար»։ Հալելույա, փառք Աստծոյ։ Մի մոռնար, որ քու առաջին դաշտդ կը սկսի որ քու տունիդ մէջը։ Առաջին ծառայութիւնդ կը սկսի որ քու տունիդ մէջը։ Առաջին տեղը, որ Տէրոջը ձայնը, ինչ որ Տէրը քեզի խօսած է, ինչ որ Տէրը ըսած է, ատի սկսիր ապրիլ քու տունիդ մէջը։ Իրեն կեսուր պապային տունը գնաց։ Կարելի դուն կեսուր պապայիդ, կեսուր մամայիդ տունը պէտք է երթաս։ Կարելի պէտք է հաշտութիւն ապրիս կեսուր պապայիդ կամ կեսուր մամայիդ հետը։ Կարելի հարսիդ հետը հաշտութիւն պէտք է ապրիս։ Կարելի պէտք է ապրիս հաշտութիւն զաւակներուդ հետը, թոռնիկներուդ հետը։ Կարելի հաշտութիւն պէտք է ապրիս քու շրջանակիդ մէջը։ Կարելի դուն պէտք է քու տունիդ մէջը բան մը ըլլայ, որ ապացոյց ըլլայ, որ դուն իսկապէս կ'այրիս կոր, կ'ապրիս կոր Աստծոյ փառքին համար։ Քու տունիդ մէջը սկսիր վկայ ըլլալ։ Յիսուսը նոյն բանը ըրաւ, նախ եւ առաջ Երուսաղէմ սկսաւ իրեն շրջանակէն, եւ յետոյ լայնցաւ, եւ յետոյ ուրիշ տեղ գնաց։ Չկեցաւ եւ ըսաւ. «Okay, Տէր, ո՞ւր երթամ։ Հիմա որ պատրաստեցիր, ինծի քարտէս մը տուր, Փարաոնին պալատը ո՞ւր է»։ Գիտէք, Փարաոնին պալատը աւելի լաւ գիտէր ո՞ւր էր, քան թէ իրեն ընտանիքին տունը։ Ինք ո՞ւր մեծցեր էր։ Պալատին մէջը։ Իրեն տունն էր։ Պալատը իրեն տունն էր։ Շատ լաւ գիտէր ճամբան, իրենք ալ իրենք գիտէին։ Նոյնիսկ թէ 40 տարի անցեր էր, մէկը չի կայ, որ Մովսէսին մոռցեր էր։ Կրնար հոն պէտք է երթար, բայց հոն չի գնաց։ Գնաց նախ եւ առաջ իրեններուն քովը։ Գնաց նախ եւ առաջ ատ անձերուն քովը, որոնց համար իրեն հարազատներն էին, որոնց համար ծառայութիւն մը պէտք է ընէր։ Սիրելի քոյր, եղբայր, արթնութիւնի կարիք կայ մեր աշխարհին մէջը։ Եւ կարեւոր է, որ գիտնանք եւ անցնենք, վերաքննենք եւ սորվինք անցեալ արթնութիւններուն մէջ ինչ եղաւ։ 1846-ին, July 1, շարժում մը սկսաւ հայ ազգին մէջը։ Եւ այսօր շատ հետաքրքրական է, առաջին տարիները, որ Հայաստան կ'երթայինք, երկու եկեղեցի կար միայն Հայաստան աւետարանական։ Մէկը, ուրեմն, Նար-Դոս եկեղեցին էր, որ Բապտիստ եկեղեցին էր Երեւանին մէջ, միակ եկեղեցին է, որ պաշտօնական ձեւով կոմունիստները ձգեր էին, որ գոյութիւն ունենար։ Աւետարանական եկեղեցի գիտցուած բացարձակ ձեւով չի կար, միայն մէկ եկեղեցի կար, Եւ ուրիշ եկեղեցի մը կար, որ այդ եկեղեցին գաղտնի եկեղեցին էր, underground եկեղեցին էր, բայց իրականութեան underground չէր, անտառներուն մէջն էր այդ եկեղեցին։ Եւ ես շնորհք ունեցեր եմ անտառներուն մէջը քարոզեր եմ Հայաստանի մէջ, 50-ական ժողովուրդը, եկեղեցին այն ատեն ոչ շէնք ունէին, ոչ ալ ընդունելիութիւն ունէին, բան մը չունէին, անտառներուն մէջ իրենք Աստուած կը պաշտէին, Սուրբ Գիրք ալ չունէին լման ձեւով, մաս-մաս Սուրբ Գիրքներ ունէին, քով-քովի կը դնէին եւ Տէրը կը պաշտէին իրարու հետ։ Այսօր Հայաստան երթանք նէ, ամէն անկիւն, կարծես թէ նոյն թաղին մէջը երկու-երեք հատ աւետարանական եկեղեցիներ բացուեր է։ Ամէն տեղ, եւ աւետարանը յառաջ կ'երթայ կոր։ Միայն Facebook-ի վրան նայեցէք, լեցուն քարոզիչներ այսօր Հայաստանէն ամէն կողմերէ կը քարոզեն, եւ անձեր ինծի կ'ըսեն. «Հայաստան պիտի չերթաս քարոզելու համար»։ Ինչո՞ւ պիտի երթամ։ Հոնտեղ Աստուած հաներ է այնքան քարոզիչներ, այնքան լաւ անհատներ Տէրը հաներ է, որ աւետարանը յառաջ կը տանեն կոր բոլոր հայ ազգին մէջը։ Հալելույա։ Կրնանք ծափահարել մեր Փրկիչին։ Փառք ուզենք տալ իրեն, քանի որ Տէրը երբ կ'աշխատի, կէս կատար չ'ըներ։ Հարցումը միշտ մեր առջեւը կու գայ։ Եթէ վերջին օրերուն մէջ Տէրը պիտի գայ եւ պիտի ըսէ. «Եկեղեցին մէջը դեռ հաւատք պիտի գտնամ կամ ոչ»։ Այն ատեն դուն պիտի ըլլաս այդ եկեղեցին մէջ հաւատքով, չէ՞ նէ թերահաւատութեան մէջ պիտի գտնուիս։ Ի՞նչ է քու ընթացքդ, ի՞նչ պիտի ըլլայ քու վերջաւորութիւնդ։ Դուն պիտի որոշես ինչպէս դուն պիտի վերջանաս։ Դուն պիտի որոշես քու ապագադ ինչպէս պիտի ըլլայ։ Տէրոջը կրակին մէջը, արթնութեան մէջը իրեն հետը, չէ՞ նէ քաղց հաւատացեալ մը, որ աւետարանը գիտէ, եկեղեցի մըն ալ ունի, բայց աւետարանը իրեն կեանքին մէջը բան մը չի բերաւ եւ կը մնաց իրեն ուզածին պէս։ Եւ երբ Տէրը պիտի գայ, Տէրը կ'ըսէ. «Գաղջերը պիտի փսխէ»։ Եւ ընդհակառակը կ'ըսէ. «Երանի պաղ ըլլայիր»։ Ինչո՞ւ համար։ Կամ մէկը որ պաղ է, գիտէ որ պաղ է։ Բայց մէկը որ գաղջ է, օր մը կայ որ ինք իրեն տաք կը խորհի, օր մը կայ որ ինք իրեն պաղ կը գտնուի։ Յայտնութեան գիրքին մէջ այդ դասակարգ ժողովուրդը, որ ամենաշատ կարծր եղեր է Յիսուս իրենց հետը, գաղջ ժողովուրդն են։ Անոր համար, սիրելի քոյր, եղբայր, եկէք ոտքի կենանք վերջացնելու մեր պաշտամունքը։ Անոր համար որչափ կարեւոր է, ան չէ ինչ է քու վիճակդ այսօր։ Փառք կ'ուզեմ տալ Աստծոյ, ձեզմէ ամէն մէկուն համար որ հոս էք։ Տէրոջը փառք կ'ուզեմ տալ։ Եւ ամէն մէկերնուդ մէջը Տէրը ինչ մեծ գործեր ըրեր է։ Ինչ մեծ գործեր Տէրը ըրեր է ձեր մէջը։ Եւ փառք կ'ուզեմ տալ։ Օգչեան եղբայրը հոս է, որ գլուխի ինչ մեծ գործողութիւն ունեցաւ, եւ փառք Տէրոջ։ Բարի եկած ես, եղբայրս։ Բարի եկած ես։ Գլուխի ինչ մեծ գործողութիւն եղաւ։ Խորհեցանք որ եկայ նէ վերջին անգամ աղօթել քու հետդ, խորհեցայ որ ալ կ'երթաս կոր։ Փառք Տէրոջ որ հոս ես։ Փառք Տէրոջ որ Տէրը ապագայ ունի քեզի համար։ Եւ ուրախ եմ որ հոս ես ընտանիքով։ Bienvenue, je suis heureux que tu sois là, même si tu comprends pas l'arménien, c'est pas grave, le Seigneur comprend le français. Moi aussi je comprends. Donc, bienvenue ici. Բարի եկած էք ամէն մէկերնիդ։ Եւ անոր համար հարցումը, գլխաւոր հարցումը որ կու գայ մեր մէջը, այն է որ Տէր, ինծի գաղջութիւնէն դուրս հանէ։ Չեմ ուզեր գաղջ ըլլալ։ Եւ հետաքրքրական է, Տէրը չի ստիպեր մէկումը։ Տէրը հեչ մէկումը չի ստիպեր, բայց Տէրը կը կանչէ մեզի։ Մեզի կը կանչէ։ Տէրը մեր դուռին կը զարնէ։ Եւ միայն ինծի որոշում կ'ըլլայ։ Եւ գիտես, գործնական ձեւով եթէ Տէրոջը այո ըսիր, ի՞նչ պիտի ընես ասկէ վերջ։ Շատ պարզ է, գիտես, Սուրբ Գիրքդ ալ աւելի կարդա։ Աւելի աղօթէ։ Աղօթած ատենդ պաշտօնական աղօթքներ մի՛ ըներ։ Անկեղծ ձեւով աղօթէ։ Իրական նիւթերուն համար աղօթէ։ Սորված, գոց սորված աղօթքներ մի՛ ըներ։ Բայց սիրտդ բաց Աստծոյ առջեւ։ Թափէ քու սիրտդ Տէրոջը առջեւ։ Անկեղծութեամբ իրեն պատմէ քու հոգսերդ, աղաղակէ իրեն առջեւը։ Քանի որ Աստուած կը լսէ աղաղակները, ոչ գաղջ աղօթքները։ Տէր, եթէ կ'ուզես։ Ինչ սխալ աղօթք, եթէ կ'ուզես։ Տէրը կ'ըսէ. «Ձեր ամէն պէտքերը ինծի բերէք»։ Ուրեմն անկեղծ ձեւով աղօթէ։ Ջերմեռանդ աղօթքներ բարձրացուր Տիրոջը։ Ինչ որ պէտք ունիս, անկեղծ ձեւով Տէրոջը բարձրացուր։ Եւ քու priority-ներդ շիտակ թող ըլլան։ Priority-ները շիտակ թող ըլլան։ Մի ըսեր, ամէն բան լաւ է իմ կեանքիս մէջը, ես ուրախ եմ, գործս լաւ է, օթոս լաւ է, տունս լաւ է, բայց ան կողմէն քու տիկինդ, ամուսինդ, զաւակներդ տառապանքի մէջ են, եւ դուն կ'ըսես, ես լաւ եմ, հոգս չէ ուրիշները ինչպէս պիտի ըլլան։ Անկեղծ հաւատացեալ եղիր, աչքերդ բաց քու իրական կեանքիդ վրան։ Մի խաբեր դուն քեզի եւ մի խաբուիր պարզապէս ուրախանալով մէկ-երկու բաներով, մտածելով, որ ամէն բան օքէյ է, բայց նայիր քու կեանքդ եւ պայքար տար, պատերազմ տար, ուր որ կարիք կայ, ուր որ պէտք կայ, աղաղակէ Տէրոջ առջեւ։ Գիտես, երբ այդ դիրքին մէջ պիտի ըլլաս, ասի արթնութեան սկիզբն է։ Երբ Տիրոջ առջեւ կը կենաս կոր, անկեղծ ձեւով ինչպէս որ ես, կ'ըսես. «Տէր, այցելէ տուիր»։